Angithi bantu ababili intuthwane iyayibulala mehlo kazi amadlelo afukuthwa zimbulo nikhona lamaguqa ahlehlisa inkunzi engathanda ukuhlehla ihlehle ahlasele ahlubuke esehlome phakathi izivunguvungu zivunguza nxa zonke sikhulathele ukuthina thina basiphulisile asifundanga basifundisile asifundanga sicijile izicushela zingaheshana siluma sona lisandla esiphakathi zenixolele abantu ababo ngokunithela ngezinto zengusiyo njalo ngo-SK igama mina ngasengabheke emuva lapho kuya khona ngengaphuma inqina kamabuyazi ngiyothi bathi ezibhedlela ngeshwa-ke ngengabuya kuyagatha ngijikiswa izihlaphozi sesithembezi negazi lisesekile egameni lobulungiswa ngahlangana nowesifazane totoba kulele nyatholo ukuthi bathi ezibhedlela ethi sesakha la siguqe emalibeni sibusamandla emabusini nabo ukuthina kuyashabalala izindlondo zakamhlaba ziyakhala isizwe siyafadalala isiko liyashabalala njengathi kuye dadewethu akukho makho ongenani nina senafana nezingcuba ezafa zixazamathe ngisheshe nayithatha lenkululeko iqhikile ingakaseki nasheshe nawo abala amaxhwane ngakhamseli nathi ngokuthwala lenkululeko yamanga sezophinda ngokuzwana nokuthandana yebo mhlawumbe basibonala sawusincenga kuhle kwenganga iqeda ngokubale ngoli ngoba abantu ababiyamhlaba ke